reke ma tinarai ma rongorongo man Bwanan Kiribati. E a waaki ngkai kanimakin te mitin are e oninika taari nakon te ran ke te desalination plant i Takoronga Betio ni kaitara teniman raoi maneaba irouia intinia man te kambana mai Australia ae te Osmoflo. Te karikirake aio bon teuana mai buakon ana buoka te tautaeka n Australia ibukin tobwaan ana kanganga Kiribati n te mwautakataka. E taku te senior technician man te Osmoflo ae Aaron Condon nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e na tia ke ni bobonga raoi kanimakin te mitin n ran aio ni banen te namwakaina aei. E taku Condon bwa a na reiakinaki taan mwakuri n te PUB aron kamwakuran ao tararuaan te mitin aio ngkana ai akea ngaiia, ao a na teimatoa intinia man te Osmoflo n anga aia boutoka ao aia ibuobuoki 24 te aoa mai Australia. E kona te mitin n ran aio ni karaoa 20,000 te rita te ran n te bongina. E taku teuaio bwa e na kabonganaki te mitin ni karaoa ran aio inanon te maan ae 6 te namwakaina ke e nako riki, imwain ae e na roko te mitin ni karaoa ran ae e a bubura riki are e na kateaki ao ni kanimaki i Temakin Betio. Kanoan naba ana buoka Australia nakon te mwautakataka iaon Kiribati bon kaniman mitin ni karaoa ran ake a maiu man korakoran taai ke te solar iaon Tarawa, Maiana, Tabiteuea Meang ao Kanton. E a tia te teimatoa ni katekeraoa kaukan ana kiriniki ae boou ao tian naba ana mitin ni karaoa ran are e maiu man te solar i Nanikai ngkoananoa. N ana maroro ao e anga ana karabwarabwa te tia babaire n te teimatoa ae James Bakati nakon te tautaeka n Australia ibukin mwanenakin te kiriniki aio are e a kona ngkai ni kabonganaki irouia kaain te teimatoa ao ni katuruturua kakawakin te mitin n ran are e kanimaki. E taku ana kauoman ni High Commissioner Australia ae Timothy Gill bwa akea ana nanououa bwa e na tararuaki raoi te kiriniki aio ao e na teimatoa n tauraoi n te ran ni moi ae e mano nakoia kaain te teimatoa. E a tia te Beretitenti n aia botaki rooia iaon Kiribati ae Birimaka Tekanene n taekinna bwa rineakin Tetiroti Milota Moaniba Maate bwa te bonomwi n tia moti ae rietata iaon Kiribati bon te moani mwaneka ni kamarurungakin te botaki ni kabowi iaon Kiribati. E taku Birimaka bwa e kakoaua bwa rineakin neiei bon ana waaki te tautaeka ni kanoa te bwangabwanga, te bwai n totom ke te vacuum are e mena ngkai inanon te botaki ni kabowi. E taku teuaio bwa e korakora ana onimaki iroun Tetiro ni karaoan ana mwakuri. E taku Birimaka bwa akea ana nanououa bwa imwin karaoan ana berita Tetiro ao e na kabanea korakorana ni kamanoa inaomatan te botaki ni kabowi ao ni karinea te tua. E a tia te RAK i Onotoa ni katekeraoa koron ana ka-157 n ririki ni mwaneaban te KUC i Aiaki n te Kaonobong ae nako. E taku te wiawi ikekei ae Kamaobo Ieremia Nantei nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa kanoan te botaki n te tai anne bon taekan butimwaai mairoun te unaine ae Meretati Komeru, te katokabau irouia ainen RAK i Aiaki, te korakeke iroun Miss RAK ae Arerinda Kati, kaotioti, te katokabau, kanoka stars, ao te maroro mairoun te meea ae Tarena Titibate. E taku Kamaobo bwa a kabonakoi naba aia bwai aine nakoia irua n aron te roba, te iriba, te bwa, te bokete, te baro n oninga, te kiba ao te turu, ao te bee ae design. Mwaitin aia mwane are a karekea bon 1,740 te tara, ao te taubwai mairouia irua ae 250 te tara. Iruwan te botaki bon te meea, mataniwin te babaro, unimwaane, taan mwakuri n te kauntira ao tautaeka, ao mitinare n aro. E a tia te bonomwi n ambassador n ana aobiti Amerika i Suva, Biti, n taekinna bwa a tia ni moanaki maroro ma te tautaeka ni Kiribati iaon ana katanoata te kauoman ni beretitenti mai Amerika ae Kamala Harris ibukin kateakin ana aobiti Amerika ae boou iaon Tarawa. E taku Tony Greubel nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e a tia ni butimwaeaki kateakin ana aobiti Amerika aio iroun te tautaeka ni Kiribati. E taku Greubel bwa imwin marorona ma minita n te Cabinet tabeman ao a rangi ni butimwaea aia iango aio. E taku teuaio bwa iai aia tiim are e na roko iaon Tarawa ibukin kakaean taabo are e na kateaki iai te embassy. E taku Greubel bwa iai ana kantaninga bwa a na kauka aia aobiti aio n te ririki ae na roko ke 2023, ao ni korakora ngkai aia kakamwakuri ibukin kaukakina. N titirakinana bwa e na kona ana aobiti Amerika aio ni karaoaki naba iai te visa nako Amerika ke te US visa, ao e taku Greubel bwa e kona ma bon inanon taina ngkana ai iraua ana ririki ni mwakuri te aobiti aio iaon Kiribati. E a tia Beretitenti Taneti Maamau ni kaitibo ma ana minita Austria ibukin Eurobe ao te aonnaba ae Alexander Schallenberg i Vienna, Austria. N aia maroro ao e reke ana tai Beretitenti Taneti ni karekea ana boutoka Austria ibukin karekean reireia ataei ni Kiribati iaon Eurobe n aron te boraraoi are e karaoia ngkai Kiribati ma Australia, New Zealand, Cuba, Japan, China, Amerika ao aba riki tabeua. Ni kaekaan aio ao e taku Schallenberg nakon Beretitenti Taneti Maamau bwa e na ikarekebai ni mwakuri ana tautaeka ma te tautaeka ni Kiribati ibukin karekean reitan aia reirei ao aia kataneiai ataei ni Kiribati ni kuura n reirei aika ririeta ao kuura naba ni kataneiai iaon Eurobe. Rongorongon te Betebeke. A tia ana utu te bureitiman i Papua New Guinea are tiringaki n ikotaki ma aia utu bureitiman ake tabeman n tua nakon te tautaeka tangiran kamatoaan te tua ao te rekenikai nakoia taan karaoi mwakuri n iowawa n te mwakoro ae Hela Province. A anga aia kabwarabwara utu aikai i aon tiringakiia ao kaikoakiia bureitiman i aon Hela, ke ni karaoaki irouia kamanta n te taanga ni buaka i tinanikun te mwakoro aio 20 te ririki n nako. A tia te koraki aikai ni karokoa aia bubuti nakon Prime Minister James Marape, are bon te tia tei naba mai Tari-Pori i aon Hela, ibukin te mwakuri ni kaitara te kanganga aio. A taku utu aikai bwa a teimatoa n ririaki taan kanamakinaki n akea te tiaati ae e a tia ni karaoaki nakoia. A taku te koraki aikai bwa e a riai ni karaoaki te katuua ae te kabanea ni matoatoa n aron te tiringaki nakoia te koraki ake a tiringiia bureitiman. E a tia te kurubu are e kairaki iroun te bonomi ni kauoman ni Prime Minister i Vanuatu ae Ishmael Kalsakau n taekinna bwa e teimatoa n nene ni matoa mwaitiia kaaina ae 30 taan tei, ao e na katebenakoa aran ana Prime Minister ao kaain te Cabinet nakon te ingabong te Kanimabong. Tiaki tii ngaia ma e a tia naba te kauoua ni kurubu are e kairaki iroun te bonomi ni Prime Minister ae Bob Loughman ni kamatoa n taekinna bwa iai 22 ana taan tei mani botan mwaitiia kaain te auti n tei ae 52, ma e bon teimatoa naba ni kantaninga reke iai riki kaaina man te itera are teuana. E taku te tia taetae man ana itera Kalsakau are bon te Prime Minister ngkoa ae Sato Kilman bwa a tauraoi ngkai n rinea aia Prime Minister ae boou ngkana e tewea ana moan bowi te auti nakon te Kanimabong. E taku teuaio bwa e a tia naba aron katanoataakiia minita mai aia tabo aika kakaokoro, ao e a tia naba n rinanoaki irouia wanua bwaatei ake a kaaina te kurubu aio. E a tia Kilman ni kaumaka ana itera Loughman bwa e na butimwaea konakina ao ni katauraoia n taua tibwangana ni kaitara n ana ka-13 ni bowi te auti n tei. E a tia Aotiteria n anganaki te kakamaaku imwin unin Tiaina n te ribooti are e nang tauraoi Amerika ni kamwanangai ana wanikiba ni kabwaka boom ake a na kona n uoti boom aika mwaaka raoiroi nakoni mwakoron Aotiteria ae Northern Territory. N ana rongorongo te ABC rinanon ana kaongora ae te Four Corners are e kanakoa n te Moanibong, ao e taku bwa e a tia Amerika ni karaoa ana babaire ibukin katean ana tabo ni mwakuri ke ana Squadron Operations Facility n te Tindal Air Base i maiakin Darwin, are e na kona ni kawakin iai onoua wanikiba ni kabwaka boom aika tenaan B-52. A kona wanikiba aikai n uoti boom ke bwaai ni buaka aika mwaaka raoiroi ao aika aki naba, ao ni kona ni kiba n te raroa ae raka i aon 14,000 te kiromita. E a tia te rongorongo aio ni kauna Tiaina, ike e a kanakoa iai ana kauring te editor-in-chief n ana newspaper te tautaeka n Tiaina ae te Global Times nakon Aotiteria. E taku te tia kanako rongorongo ae Hu Xijin bwa e na riai Aotiteria ni butimwaea te kanganga are e na reke nakoina man te waaki aio. N ana rongorongo teuaio are e katoka i aon te Twitter, ao e taku bwa e na rangi ni birimwaaka riki ana missile te PLA aika tenaan Dongfeng nakoia tenaan B-52 bombers. E taku teuaio bwa ngkana e kan riki Aotiteria bwa Guam ae bubura, ao e na riai ni butimwaea te kanganga are e na reke nakoina. Rongorongon aonnaba. A tia Korea Meang ao Maiaki ni kakibai tabeua aia missile nakon marawa nakon mataniwin abaia i boni marenaia. E kakibai ana missile Meang aika 23 i nanon ti tebongina, n ikotaki naba ma teuana are e bwaka e raka i aon 60 te kiromita ni marawan kaawan Korea Maiaki ae Sokcho. E manga kaeka ke ni kaitara te waaki aei Korea Maiaki, ao ni kakibai ana wanikiba ni buaka ake a kanakoi tenua missile aika tenaan air-to-ground missiles nako aon te tia ni marawa are e a tia ni koreaki i marenaia. Imwina ao e a manga kakibai onoua riki ana missile Korea Meang, ao n rimwiaki ma 100 ana kanoa ni kati man ana kati aika bubura. A tia uoman ana aobitia Amerika n tua nakon te CBS News bwa a tia ana aobitia mai eta te taanga ni buaka mai Rutia ni maroroakina aron ao ningai are e na kona ni kabonganai iai bwaai ni buaka aika mwaaka raoiroi n te tabo ni buaka ke te battlefield i aon Ukraine. E kaongoaki te CBS News bwa e aki iraki buakon te maroro aio iroun Beretitenti Vladimir Putin. E taku te White House mai Amerika bwa e rangi ni korakora ngkai n raraomana i aon kabonganaan bwaai ni buaka aika a mwaaka raoiroi i nanon tabeua te namwakaina n nako. Ma e katuruturua te White House bwa akea te kanikina ae e a tia n noria iroun Rutia ni kakatauraoi ni kabonganai bwaai ni buaka aika a mwaaka raoiroi. E a tia ni karaoaki te boraraoi ae kataunako n te buaka i nanoa ke te civil war i aon Ethiopia, ike a kariaia itera aika uoua man te aba aio bwa a nang katoka moa te buaka i marenaia are ai uoua ngkai ririkina, are e a tia ni karika te mate ae e waranga mwaitina ao te kauring naba i aon te rongo. E taku te botaki ni kareke rongorongo ae te AFP bwa e a tia aia botaki aban Aberika ae te African Union n arana te boraraoi aio bwa te bong ae boou. E na kona te boraraoi i marenan te tautaeka n Ethiopia ao te taanga ni buaka mai Tigray ni manga kariaia nikirakin taiani buaka. E taku te botaki ni kuakua n te aonnaba ae te WHO bwa e nakon 90% aomata i meangin Tigray aika a kainnanoa ngkai te buaka i aon te amwarake. E nakon te katenimwakoro ataei man te mwakoro aio aika a rotaki ngkai n te bakitaia ke te malnutrition. Ao e a tia te tia kakati are e tiringiia 17 aomata n te reirei ae te Marjory Stoneman Douglas High School i Parkland, Florida, i Amerika, ni motikaki taekana bwa e na kabureaki n uamatena n akea ana tai ni kaotinakoaki. A katei bai taani moti n te namwakaina ae nako ibukin te tia kaitara te tang aio bwa e na kamauraki man tuana ae te kamateaki, te babaire are e kaunia aia utu te koraki ake a mate. Imwain motikan taekana ao a anganaki moa aia tai utuia te koraki ake a mate ni bon rinanoia n nanokawaki ao n un iroun te tia kakati aio. E kuneaki ni bure te tia kakati aio inanon Okitoba n te ririki ae nako n te mwakuri n tiriaomata are e karaoia n 2018. Rongorongo man Bwanan Kiribati.